Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab npaj tau zaj dab neeg tub ntsuag uas yog ntu ob yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab mloog los lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tub ntsuag niam twb mus raug tus dab phim nyuj vais ntawd tom tas lawm, ces tshuav tub ntsuag thiab tus txiv aub los yog tias tub ntsuag txiv uas yog tus txiv aub nkawd nyob tim lub qhov tsua no ces hmo ntawd ces nkawd nyob tos tos ib hmo ces tsis pom tub ntsuag niam los li. Ces nkawd thiaj li ua ib siab pw nyob rau hmo ntawd, nkawd pw pw tag kis kaj ntug los yeej tsis pom los li thiab. Ces tub ntsuag thiaj li tau coj tus txiv aub ntawd kom nkawd mus nrhiav tub ntsuag niam. Ces nkawd txawm mus mus taug taug kev mus ces aub no mas aub yeej hnov hnov ntxhiab thiab paub paub hnia ntxhiab ces cia tus aub ntawd hnia ntxhiab mus ua ntej ho tub ntsuag ces lawv tus txiv aub ntawd qab xwb. Ces tub ntsuag nkawd txawm mus mus tau ib tav su, ces txawm mus txog ib koog zoov loj loj zoov tsaus tsaus, muaj muaj tej nyuag plawv kav theej plawv vam leeb ntau ntau tas zog ntag. Ces thaum lub sij hawm ntawd tub ntsuag thiab tus txiv aub nkawd tseem mus mus txog rau tom rov qab ntoo loj loj ua cas pom tub ntsuag niam pw tib tug zoo cas tod. Thaum no ces tub ntsuag niam twb tuag lawm na. Ces tub ntsuag nkawd thiaj li txawm mus txog ntawm tub ntsuag niam, cas nkawd mus saib na cas tub ntsuag niam twb tuag tib tug txhav qhi lawm. Ces thaum no ces tub ntsuag los kuj tseem me aiv thiab ces tsis paub ua cas li lauj. Ces tub ntsuag mus txog ces tub ntsuag tseem quaj quaj rau tub ntsuag niam, ho tub ntsuag tus aub ntawd los kuj kua muag kuj ntws ntws thiab. Ces nkawd thiaj txawm quaj quaj li ntawd ib pliag ua cas thaum no ces lub ntuj txawm rov qab tsaus zus tsaus zus dua thiab no na. Nyuam qhuav yog tav su xwb tab sis lub ntuj twb rov qab pib tsaus lawm lauj. Ces thaum no tus dab phim nyuj vais ntawd los nws yeej tseem nyob rau saum tsob ntoo loj saud thiab. Ces tub ntsuag nkawd nyob nyob no cas lub ntuj ci tsaus lauj, ces txawm hnov quaj ib zaj nrov nrov saum lub ntsis ntoo saud ntag. Ces thaum quaj tag no ces ua cas cua txawm loj, cua ces tsis paub hais, vij voog vij voog ho zoo nkaus li ceg hmab ceg ntoo ces dam nkeej kuaj los xwb no na. Ces thaum no ces tsaus tsaus ntuj lawm ces tub ntsuag nkawd tsis paub ua cas lauj. Thiab lub sij hawm no los tus aub ces yeej tom ntsia ntsoov rau saum tsob ntoo loj loj saud xwb. Ces ib pliag ntawd ua cas tub ntsuag ntsia cas pom ib thooj dab tsi dub lug saud poob nthav los rau ntawm tus aub xub ntiag no na. Ces tub ntsuag hnov tub ntsuag tus aub quaj ib suab tawv tawv xwb ces ua cas txawm ntsia zog rau lub suab ntawd lawm ntag. Ces tub ntsuag thiaj li tig los ntsia tom qab, cas tsis pom tub ntsuag tus aub lawm lauj. Ces tub ntsuag mloog mloog cas hnov quaj puag saum lub ntsis ntoo saud tuaj zoo ib yam li dab tsi los muab tub ntsuag tus aub nqa mus rau puag saud lawm. Ces thaum no ces ua rau tub ntsuag haj yam ntshai lauj. Tab sis tub ntsuag no mas tub ntsuag yeej coj rawv ib lub pov haum los yog tias lub pob zeb ci ci nyob rau ntawm tub ntsuag caj dab no, rau qhov tias thaum lub sij hawm lawv los nyob rau ntawm lub qhov tsua no ces tub ntsuag tus aub tau coj tub ntsuag mus tom ib lub hauv paus ntoo vaj khaum. Ces tub ntsuag txawm mus pom lub pob zeb ci ci ntawd ces tub ntsuag thiaj li nqa los rau tub ntsuag niam muab xaws rau tub ntsuag coj no ces tub ntsuag muab lub pob zeb ci ci ntawd ces kuj tsis paub hais tias tus dab phim nyuj vais no yog nws ntshai lub pob zeb ntawd los los yog vim li cas nws thiaj tsis tom tub ntsuag thiab. Ces thaum no ces muab tub ntsuag tus aub nqa mus rau puag saum ntoo lawm lauj. Ces tub ntsuag ntshai ntshai tas zog ces tub ntsuag kuj tsis paub ua li cas thiab ces tub ntsuag thiaj li tau khiav taug nkawd txoj qub qab ntawd rau tod tab sis tsaus tsaus ntuj xwb ces maub li maub xwb ces tub ntsuag lam xuas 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 mus xwb. Ces tub ntsuag xuas xuas mus twb ntev loo ces mam li pom kaj zus kaj zus kaj zus ces thaum no ces tub ntsuag mus txog rau ntawm ib lub nyuam kwj ha muaj dej txias txuj txev. Ces tub ntsuag thiaj li tsis paub mus qhov twg ces tub ntsuag thiaj li taug tus kwj ha ntawd nqis hav mus rau puag nram qab deg. Ces tub ntsuag tos tos tus dej ntawd mus ces tseem tsaus ntuj lawm ces tub ntsuag thaum no tshuav tub ntsuag ib leeg xwb ces tub ntsuag tsis paub yuav mus pw rau qhov twg. Ces tub ntsuag mus mus ua cas pom ib lub qab zeb loj loj tas zog, ho lub qab zeb ntawd ces yeej dub lug, cuag li muaj neeg cheb tas li xwb no na. Ces tub ntsuag mus txog ntawd ces tsaus ntuj lawm, tub ntsuag thiaj li ua ib siab mus pw rau lub qab zeb hauv. Ces thaum no tub ntsuag mus pw pw txog ib tag hmo, ces tub ntsuag txawm npau suav tias pom ib tug yawg laus laus nws los nrog tub ntsuag tham kiag ntag. Ces tus yawg laus ntawd thiaj li los hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj tuaj mus dab tsi ua li cas koj los pw rau ntawm kuv lub tsev no? Ces tub ntsuag thiaj li hais rau tus yawm txiv laus laus ntawd hais tias, Twb yog kuv niam peb nyob rau puag pem lub qab tsuas puag pem, tab sis txawm muaj ib tug dab phim nyuj vais los muab kuv niam thiab kuv niam wb tus aub tos lawm ces kuv tsis paub mus qhov twg ces kuv thiaj li tsoo tsoo los txog ntawm no, ces kuv sab sab kuv thiaj li tau los pw rau ntawm no. Ces tus yawg laus no thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Zoo los mas me tub, yog li ces koj los nrog kuv nyob ntawm no los yeej tau. Ces tub ntsuag npau suav li ntawd tag ces tub ntsuag tsim los tub ntsuag saib na ua cas txawm pom ib tug yawg laus laus tas zog lawm los nyob hauv lub qab tsuas tub ntsuag nyob ntawd thiab ntag. Ces tus yawg laus laus no txawm rauv ib lub cub tawg ces ci ci ib co kab pum nyob rau ntawm tub ntsuag ko taw ntawd. Ces thaum no tub ntsuag sawv los tub ntsuag thiaj li nug tus yawg laus ntawd hais tias, Koj yog leej twg ua cas koj ho nyob ntawm ko thiab? Ces tus yawg laus no thiaj li teb rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj tsis txhob ntshai, kuv yog tus uas yuav los ua koj luag ntag. Ces thaum no tub ntsuag thiab tus yawg laus no nkawd thiaj tham tham ib pliag, ces tub ntsuag thiaj li tau rov qab pw lawm. Ces nyob rau hnub ntawd kaj ntug ces tus yawg laus ntawd txawm nug tub ntsuag ib yam li qhov uas tub ntsuag npau suav ntawd thiab ntag. Ces tus yawg laus ntawd txawm nug tub ntsuag li ntawd tag ces tub ntsuag thiaj li piav piav rau tus yawg laus ntawd tag ces tus yawg laus thiaj li hais tias kom tub ntsuag tsis txhob txhawj thiab tsis txhob ntshai dab tsi, yog tias tub ntsuag nrog tus yawg laus no nyob lawm ces kom tub ntsuag txhob txhawj txhob ntshai, thiab yog tub ntsuag xav tau kev pab dab tsi los tub ntsuag hais tus yawg laus no, tus yawg laus no mam li pab tub ntsuag raws li tub ntsuag lub siab nyiam ntag. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li nrog tus yawg laus no nyob nyob ces tus yawg laus no niaj hnub coj tub ntsuag mus txhom roob ci thiab txhom ntses taug kwj deg kwj ha coj los ci rau tub ntsuag thiab nkawd noj xwb. Ces tub ntsuag twb los nrog tus yawg laus no nyob nyob tau tsib lub xyoo nkaus. Ces thaum no ces tub ntsuag kuj loj lawm thiab ces tus yawg laus no thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj twb loj hlob tiav txiv lawm, yog li ntawd koj puas xav kawm txuj ci hwj huaj? Yog koj kawm no kuv mam li qhia rau koj. Ces tub ntsuag thiaj li teb rau tus yawg laus no hais tias tub ntsuag yeej xav kawm heev li. Yog tus yawg laus no txawj no los thov kom nws los qhia tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li tau mus pauj kev ntsim siab rau tub ntsuag niam. Ces thaum tub ntsuag hais li no tas rau tus yawg laus ntawd, ces nws thiaj li pib qhia nws tej txuj ci khawv koob dab plis koom kuam ntawd rau tub ntsuag. Tab sis thaum no tub ntsuag yeej tseem tsis tau paub hais tias nws yog ib tug dab plis koom kuam li. Tub ntsuag tsuas xav hais tias nws yog cov neeg uas tuaj khiav mus nyob rau hav zoov hav tsuag li tub ntsuag lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj li kawm kawm tus yawg laus no tej khawv koob tej txuj ci. Ces tub ntsuag txawm kawm kawm tau ob lub xyoos txwm nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm no tub ntsuag kuj kawm tau tus yawg laus los yog tias tus dab plis koom kuam no cov txuj ci tag lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, hnub no koj twb kawm tau kuv tej txuj ci tag lawm, ces hnub no kuv yuav qhia kuv tus kheej rau koj. Tab sis thaum kuv qhia kuv tus kheej rau koj tas lawm, koj tsis txhob ceeb thiab tsis txhob ntshai nawb. Ces thaum no tus yawg laus no txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, kuv tsis yog ib tug neeg dog dig yam li nej. Kuv yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm thaj chaw no, uas yog ib tug dab plis koom kuaim ntag. Tab sis kuv pom koj txom txom nyem thiab khaub khaub hlab tas zog, es kuv thiaj ua ib siab los nrog koj nyob, los tiv thaiv koj zoo li no lawm xwb. Ces yog li ntawd tam sim no koj twb kawm tau kuv tej txuj ci khawv koob tag lawm, thiab koj los twb loj tiav txiv tiv thaiv tau koj tus kheej lawm. Ces koj txhob nrog kuv nyob lawm nawb mog, es koj ua ib siab rov qab mus tim nej zos, mus nrhiav poj nrhiav sev, mus nrhiav ua neej luag ua nawb. Vim nyob rau hav zoov hav tsuag no, ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo li. Ces thaum tus yawg laus tau hais li no rau tub ntsuag tag ces tub ntsuag txawm quaj quaj tas zog. Tub ntsuag yeej tsis xav ncaim ntawm tus yawg laus no mus li. Tab sis vim tias tub ntsuag yog tib neeg hos tus yawg laus no nws tsuas yog ib tug dab plis koom kuaim xwb. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li tau npaj zeeg rov qab los mus lawm. Ces tus yawg laus no txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, yog hnub twg koj xav tau kev pab dab tsi, koj hu txog kuv lub npe ces kuv yuav los pab koj nawb. Ces thaum tus yawg laus no hais li no tag ces tub ntsuag thiaj li taug dej nce toj rov qab los mus lawm. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li los los ib tav su es rov qab los txog rau pem lub qhov tsua uas thaum ntawd tub ntsuag thiab tub ntsuag niam lawv nyob. Ces tub ntsuag los txog tub ntsuag txawm quaj quaj tas zog, vim rau qhov los pom tej qub chaw ces tub ntsuag rov qab nco nco tub ntsuag niam heev li. Ces tub ntsuag txawm los nyob nyob rau ntawm lub qab tsua no ib hmos, tag kis pom kev xwb ntag ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias tub ntsuag yuav mus pauj kev ntsim siab rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv los yog tus aub ntawd. Ces tag kis sawv ntxov tsees xwb ces tub ntsuag txawm rov qab maub raws txoj qub kev uas yog mus rau puag tim koog hav ntoo loj loj uas yog muaj tus dab phim nyuj vais nyob tid ntag. Ces tub ntsuag txawm mus mus tau ib tav su nkaus ces mam li mus txog rau ntawd. Ces thaum lub sij hawm tub ntsuag mus txog ces tub ntsuag saib ua cas tej plawv ntawd ces yeej tseem noj tshiab khiv rau ub rau no xwb ntag. Ces tub ntsuag mus txog ntua ces tub ntsuag thiaj txawm mus rauv kiag lub cub tawg rau ntawd, mus txiav kiag tau ob tug plawv kav theej coj los hlawv kiag rau hauv qhov cub ntag. Ua cas hlawv hlawv ib pliag lub plawv kav theej txawm tawg nrov poog xwb. Ces thaum ntawd ces txawm hnov kiag lub suab quaj nrov nrov saum lub ntsis ntoo tuaj rau ntag. Ces lub suab ntawd quaj tag nrho li ntawd xwb ces ua cas lub ntuj tiam sis rov qab dub zus dub zus lauj, ho cua ces txawm siv rov qab loj vij voog vij voog ib yam li thaum tub ntsuag lawv tuaj txog ntawd thiab ntag. Ces thaum no ces tub ntsuag txawm mus pheeb kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo loj loj ntawd ntag. Ua cas ib pliag xwb ces tiam sis hnov zoo nkaus li ceg ntoo poob pij poog pij poog saum lub ntsis ntoo saud los. Ces tub ntsuag txawm saib rau saud ua cas tib tug liab mas loj tsis loj li lauj. Ob tug kaus ces liab ploog ho hauv siab liab ploog ntsia ntsoov saud los rau tub ntsuag xwb ntag. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li txawm khaws nkaus tau ib yav tog pas uas tsuas tsuab tub ntsuag zaj khawv koob rau ntag. Thaum lub sij hawm tub ntsuag khawv koob rau tas tub ntsuag tib cuam tus tog pas ntawd mus ua cas txawm yog tib tug zaj laug ntsuab xiab xwb no na. Ces tus zaj ntawd teb ya mus ces tib nplawg rau tus dab phim nyuj vais ntawd ces tus dab phim nyuj vais ntawd pov rhees rau puag tom lub ntsis ntoo. Ces tus dab phim nyuj vais txawm khiav ceev ceev tod los ntsiab nkaus tus zaj ntawd, xov tsuag tsuag dam kiag ob ya pov rhees los, ua cas rov qab yog ob tug tog pas rau xwb. Ces tub ntsuag txawm saib ua cas tus dab phim nyuj vais no yuav heev luaj li. Ces tub ntsuag txawm txiav kiag tau ib txoj kav theej ntev li ib dag. Tub ntsuag rov qab ua khawv koob tsuag tsuag rau tib cuam mus, ces yog tib tug zaj liab ploog. Thaum tus zaj ntawd ya mus txog ntua ces tus zaj ntawd txawm kauv kiag tus dab phim nyuj vais ntawd tib ntsawg saud los ces ua cas tus dab phim nyuj vais ntawd txawm poob los poog los rau hauv av ntawm tub ntsuag xub ntiag ntawd ntag. Ces thaum no ces tus zaj ntawd txawm muab tus dab phim nyuj vais ntawd zawm khov khov rau ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li txawm rov qab mus txiav tsuag tsuag tau ib tug pas xyoob ua kiag zaj khawv koob rau thiab ntag. Ces tub ntsuag thiaj li tib cuam mus ua cas txawm pom yog kiag ib tug hmuv ntse ntse tas zog mus chob kiag tus dab phim nyuj vais ntawd tshab plaws rau ntawd ntag. Ces thaum no ces tus dab phim nyuj vais ntawd thiaj li tau tuag kiag rau ntawd lawm. Ces tub ntsuag thiaj li txawm thim tsuag tsuag tub ntsuag cov khawv koob ces ua cas tib txoj hlua kav theej khi tus dab phim nyuj vais, ho tib tug pas xyoob ntsia rau tus dab phim nyuj vais ntawd plab xwb. Tab sis tus dab phim nyuj vais ntawd ces yeej nti tsis tau. Ces tub ntsuag khawv koob tua li no tas ces tus dab phim nyuj vais no txawm tuag mus lawm. Ces thaum no lauj, tub ntsuag thiaj li mam mus rau tom qhov chaw uas tub ntsuag niam tuag ntawd, ua cas pom tib pawg pob txha lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj li mus saib saib, tub ntsuag quaj quaj tag ces thaum no tub ntsuag thiaj li rov qab tau taug kev los rau puag tim tub ntsuag lawv lub qhov tsua no dua. Ces thaum no tub ntsuag rov qab los txog rau tim qhov tsua ces twb rov qab tsaus tsaus ntuj dua thiab. Ces tub ntsuag thiaj li rov qab los pw ntawm lub qhov tsua ntawd dua. Ces tub ntsuag pw pw ib hmos tag kis kaj ntug ces tub ntsuag thiaj li xav xav hais tias yuav nyob los yog yuav rov qab mus ua lub neej nyob rau puag tom zos dua. Ces thaum no tub ntsuag thiaj li txiav txim siab rov qab los rau tom lawv lub zos no na. Tab sis thaum tub ntsuag rov qab los no ces nyob rau tom lawv lub zos no twb muaj muaj tswv xya, muaj muaj poj ntxoog los tos neeg rau ub rau no lawm. Ces zaj ntawm no los kuv kuj muab tham luv luv los tso tseg txij no xwb. Yog muaj sij hawm kuv mam li tham txuas ntxiv rau qhov tub ntsuag los txog tom zos no los mus pab tib neeg thiab nrog tswv xya sib ntaus sib tua. Ces yog li ntawd ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg uas mloog los txog rau lub sij hawm kawg nkaus no. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav rov qab tau sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no.